Chalo. Let's go. Chwng Kohima thangnani bagwi nokni ongkhorlaikha, chwng thuma jagani. Aro paikhe chwng brother Joshua chwngni nogo thangnai. Chwng Kohima o thangnani se swkang brother Joshua songni mai chanani bagwi sajakha, haini bagwi chwng phailaikha. Borokni nok phunukgano tabuk. Omo brother Joshua songni nok. Miya o chwng bini farm o no thanglaio. Mane borok obo bwskang tei ground floor phano tola o tei kaisa floor tong yellow. Cigar kauna hai. Ya. Abo bai arai. Bini bokni farm chwng miya thangmani. Ang chwng mai chwng ka. Babu! O babu! Brother. Bini baba. Borok. Omo joto nogo no borok no mohai thapa tong. Monam pharanjak. Oh. Aro no borok joto manwi pharanai jano. Ya. Ground da. Ground no nugana. Bono joto ni kwbang no ground no. O jaga bini room tongo, duita room tongo. Abo ang bo mai tongnani bagwi store swnamwi tongo. Obo king chilli. King chilli. Omo mosidang ma sauna tini. Abo wngkha chwng biyang no drawing room. Oh, salo. Mon naithok naithok khe borokni design tango. Tini angni haya. Oh, sumai kwrwng jai na. Oh. Nugwi tongma kha. Aswk hachal borok hai bo nijini nok se tongo ro. Sala hamale. Bro, you look so handsome. Thank you. छोटे है, छोटे है। नहीं, नहीं। ये बस नहीं है। हाँ, हाँ। Oh, omo chwng sanai wak bahai chao. Ye driver la. Oh, king chilli hai na bo? ये मेरा लास्ट नाइट मेरा सिस्टर ने अपलोड दिया ना। अच्छा। सुखा वाला। Last night, हाँ। ये सब पैक होना। Acha, acha. Oh, omono bus denga chwng talang thanai. King chilli. Sakha hin hwa. Yakarwi to thangna muchung ya o place no. Ekdom yang hwnkhe. Oh, वहाँ पर क्या है? Oh, orange kat kari unya bo miya samung khai ta. Yang tola hwnkha khe orange kaijak. Ui, engineer babu. Bo hwnkha khe engineer por je phano. Engineer baksa. 400 decorate khlaina bono bini bokarmani chole. So, o gari to twlang lang. Oh. Abo bol narwkjak. Jotono bol bai songo borok kwbang kok. Gas bo tongo. Hai phano joto bai gas ni sai bol bai mano borok kwbang kok prefer khlai. Hallelujah, hallelujah, my God, Kaitor, o Subrai Kaitor, o Apha, no hambai Apha, o tini sa jora o Kaitor, tamo khe Subrai ni hamjakma ni se mo Kaitor, jang hai tini. ये यंचक है, यंचक। Yanchak hai na? O yanchak ka wo achar hai? Achar, achar. O, wakra, wakra mo. Local. हम तो वक्रा बोलते हैं इसको। Hello, kare. Just buy everything is local. Chwng mairok chabainai, tabuk hwnkha khe gari o kakha, tabukno chini gari start wngkha, chwng tabuk thanglaisinai. Obo wngkha shortcut, main road o paio. Ang norokno thaisingo Komla Bagan hinwi samano borokno phunukgano. Chikon chikon phano baksa wngkha thai tongkha. Obo wngkha tabuk school construction choli tongo. Obo wngkha borokni Komla Bagan. Omo wngkha chini khoroksa Kokborok industry o samung khlai tongnai eba khe music director chini borom gwnang Sir Swkang, bini logi songni kami, omono o parani bumung kha Femenyu, o jaga no bini bihikni para. Tabuk borokni parani bumung phunukgana, tei rwkha naitong norok oro swijak nukgana, Femenyu, welcome to Femenyu, omono bini bihikni kami. Long journey ni bagwi romantic nature ni bagwi romantic song tamwi nai chwng thanglai kha. अच्छा है ना? Hatai hapung chumui kwlaijak bai o hatai rok bwswk se mwchangwi tong. Yaksi yagra naini khe bo khum rok kaijak. Mwchangmani bara lama bo mungsa manwi hamya khlaijak kwrwi. Masti, masti. Wow. ओ बढ़िया है। Bole naidi borok le silai twlangwi se bolongo mui koknani bagwi thangkha. Chini yang bo tongkha sakha bo. আচ্ছা, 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 আচ্ছা। Bole bishi gorom ase na. Acha. Chwng aswk tongthoklai phaima se lama phainai chini gari deraui thangkha. Belai tukmani bagwi wngkha, hai khe belai chalmani long journey khlaimani bagwi wngkha simi, aboni bagwi fan on khlainai cooling rok swlai tonglaio. Belai gari tungmani bagwi hoku ongkhorwi tongkha. Hai, hai choli phiyokha chini gari. Kaisa kisa belai hacham kabano tungmani bagwi gari off wng thangkha. Hai, hai choli phiyokha kaham khe. Oborok belai kheno kaham mamang. Engineer mamang borok haini bagwino kaham khe gari swnamwi rwkha loge loge no. Chwng Kohima o happaikha, chwng Kohima o hawi chwngno gari no kaham khe swnamnani bagwi chwng garage o sokpaikha. Obo wngkha borokno tamjani naijaknai, oro chwng garage o gari swnamnani bagwi gari joma rwikha. Garage o gari dawi chwng tabuk himlaijak, biyang bo thangna saimanya, borok taxi rok tubui tonglaio, ani bagwi borok se saimansinai tini boro jani sokbaio. Kwbangma himmani pore chwng tabuk taxi mankha, o taxi bo kisa chikon ni bagwi chwng chaklaiya wngwi tongo. Ani bai chwng taxi bai chwng boro thang chwng saimanya, kuchuk saka mura saka mura no kai tongo, Kohima town belai kheno mura, chwng tola ni simi tabuk saka kamang kamang two three step hai chwng kuchuk kuchuk mang kawi phaikha. Chwng o kuchuk kawi nai borok sao Kohima town ni view joto ni slai kuchugo twlangwi nai chwngno phunuknai hinwi nai. Ani bai chwng kuchugo no kai tongo, kuchugo no kai tongo, tabuk bo chwng o taxi bai no chwng kawi tonglaikha. Chini yang borok rok hwnkhe kisa problem wngnai, lama rok siya hwnkhe tamni hwnkhe oro belai kheno kuchuk kuchuk bwla borokni driver hwnkhe belai kheno expert hai ma tongkha ang. O aswk mura mura o ba bathagwi chalokmani no nugwi. Kuchugo kai tongo chwng. Chwng tabuk sawi mankha, chwng taxi bai thangwi tongmani abo gari swlainani bagwi se. Abo wngkha o mothani no Chongsa mothani khoroksa Kohima o tongo. Borokni mothani khoroksa tongkha hwnkhe no nokni borok tongma swkma tongo. Aboni bagwi chwng bini nogo thangwi gari change khlainani bagwi thang tongo. Bini nok thaio tongtwtwi bo Kohima ni town naithok khlainani nugo hwnwi sao. Aboni bagwi chwng norokno Kohima ni town o jaga o kisisa khlainai chwng norokno highlight khlai phunugwi rwo. Norok nai tongdi Kohima ni town nainani bagwi. Oro chwng tabuk gari change khlainani bagwi thangwi tongkha. Miyano bo o jaga o phaimani, borokni kamini Chongsani Kohima town o bo bara o phaikha ta. Hwnkhe bini oro chwng gari twlangwi se berainani thangnai. Swrapsa norokno Kohima town ni naithokma phunukgani naidi iko. Obo hwnkhe bini nogo tongtwtwi nuhurmani. Oboni slai teibo saka o thangwi nai bo chwngno phunuknani hwnwi sao, siyari kwlaijakni bagwi kaham khe norok nukno nukya saimanya. Obo hakchalo tongtwtwi chwng norokno phunukmani, obo hwnkhe bini nogo tongtwtwi teibo hakchalo tongkha teibo naithok khe nugo hwnwi sao. Aboni bagwi tini horni Kohima town ni view bo nainani bagwi chwng uansuk laijak. Saimanya weather kaham hwnkhe chwng nuknai, weather hamya hwnkhe le chwng nukglak. Oh my yo. Kuchukmani bwkha kwlwi ma hing dong. Yakung kwlwi dong, yakung. Chwng gari twlangna hwnmani obono nokphang a mothani no. Ani bai oro phainai, cha rok nungni hwnwi nai tongo, cha nungnani bagwi naisingwi tongo. Ang hwnkha khe cha nungliya, borok hwnkha cha nungkha, ang khe phika nungsinai, cha pata bai twi kutung sini. Tei borok khe coffee nunglaikha. Tinta. Tabo baba? Oh my God, tinta ja. Ei. Kraka. Salna kwrwngkha kok banglaio. Kohima town jam phano borok traffic rule maniwi tongo. Norok nai tongdi, mountain o thangwi chwng chumui ni tola o khlainai, chumui budul budul kobonjak khlainai, Kohima town o teibo naithok khlai phunukgano. O vlog ni bagwi aswk wng sinai, next vlog naisigwi tong, tamni hwnkhe belai vlog kolok hwnkhe naithokya bwla. Aboni bagwi tini ni bagwi aswk wng sinai, bye bye, next vlog naisigwi tongdi.